Hvar langar mig að búa, setjast að og skjóta rótum? Hvar finn ég tækifæri og svigrúm fyrir mig til að vaxa og dafna? Hvað með fjölskylduna, félagslífið, vinnuna, tómstundir og afþreyingu sem dæmi? Hvar finn ég staðinn fyrir mig og mína? Þarf ég að sækja vatni yfir lækinn og hvoru megin er grassi grænna? Það er sannarlega mörg á huga þegar veljum okkur stað til búsettu og þá er sem betur fer engin einn réttur staður fyrir okkur öll. Hér ætlum við að kynnast fólki sem hefur leitað aftur heim í ræturnar eftir að hafa flutt í burtu. Fólki sem snýr tilbaka með börn, maka, menntun eða dýrmæta reynslu. Hér kynnumst við einnig mökum þeirra sem hafa jafnvel litla sem enga tengingu við staðinn, því allir hafa sína sögu að segja. Hvert leitum við þegar við hugsum aftur heim og hvar viljum við eiga heima? Því þótt við kunnum að skjóta rótum, þá erum við ekki tré. Við getum alltaf prófað að flytja okkur set. Við erum stödd í Fjarðabyggð. Hér finnum við 7 þéttbýliskjarna. Í síðasta þætti heimsóttum við Mjóafjörð, Reyðarfjörð og Eskifjörð. Nú er röðin komin að fjölmennasta byggðakjarnanum í Norðfirði og franska bænum Fáskrúðsfirði. Við eigum síðan Stöðvarfjörð og Breiðdalsvík eftir fyrir síðasta þáttinn í seríunni Fjarðabyggð. Fáskrúðsfjörður dregur nafn sitt af eyjunni Skrúði sem við finnum í fjarðarmynninu. Til norðurs er Reyðarfjörður og skilur Vattarnes á milli, en sunnan við fjörðinn liggur Stöðvarfjörður, þar sem Kambsnes skilur í millum. Fáskrúðsfjörður byggir afkomu sína mest á sjávarútvegi, vinnslu sjávarafurða og þjónustu af ýmsum toga. Fáskrúðsfjörður er stundu kallaður franski bærinn en í næstum 400 ár frá 16. öld fram á þá 20. á tíma fyrri heimsstyrjaldar stunduðu Frakkar umfangsmiklar fiskveiðar við Íslands strendur og var Fáskrúðsfjörður þá ein helsta bækistöð franskra sjómanna hér á landi. Hér má því víða finna minjar tengdar þeim eins og til dæmis franska spítalan, kapelluna, læknishúsið og grafreit franskra sjómanna við Krosseri í landi Kappeyrar. Það væri einhverjir 100 milljóna sem að þetta útsýni kostar. Já, nákvæmlega. Þetta er náttúrulega bara algjör sæla, sko. Sitja hér með morgunbollan og horfa á sólina að koma upp og svona. Þetta er bara dásamlegt. Hér búa Guðbjörg Steinsdóttir og Guðmundur Harðarsson. Þau eiga saman 3 börn, Snædísi Birtu, Maríu Lind og Hörð Mána. Guðmundur er tölvunarfræðingur og hugbúnaðar sérfræðingur, en Guðbjörg er leikskólakennari og förðunarfræðingur. Alltaf búið hér og hér er bara heima fyrir mér, sko. Ég er ofan á Héraði og sérst úr Fellhónum frá sveitabæ sem heitir Refsmýri og já, við bara kynntumst í menntaskólanum og þar sem við vorum bæði á vistinni. Guðbjörg og Guðmundur fluttu saman á Fáskrúðsfjörð árið 2008. Þaðan lá leið þeirra suður í háskólanám en þau fluttu síðan aftur heim og héldu þá áfram í fjarnámi. Guðmundur gat hins vegar ekki klárað í fjarnámi og fluttu því aftur suður. Honum var síðan boðin vinna strax eftir að hann kláraði námið. Já, það settur við það. Já, þetta var mjög óráðið, sko, þegar ég fór suður hvort að ég kæmi bara aftur og færi að vinna eða hvort að ég myndi finna bara vinnu fyrir sunnan og það kæmi suður, sko. Þetta fór svona og við fórum vorum fyrir sunnan og byggum þar í rúmlega 4 ár. Keyptum okkur kjallaraíbúð í Hlíðunum fyrir rúmlega 2 árum síðan. Gerum hana upp frá A til Ö og svo ákvaðum að kaupa gamalt hús á Fossfirði til þess að gera aftur upp eitthvað. Já. Halda áfram að gera upp.
Sunnan við Mjóafjörð liggur Norðfjarðarflói sem afmarkast af Nípunni sem hæsta strandberg í sjó fram á Íslandi og Barsneshorni að austanverðu. Nyrsti fjörðurinn í Norðfjarðarflóa nefnist Norðfjörður og þar finnum við Neskaupstað sem fjölmennasti byggðakjarninn í Fjarðabyggð. Sunnan við Norðfjörð liggja síðan Hellisfjörður og Viðfjörður. 1870 hófst saltverkun í Norðfirði í miklu mæli sem gerði það að verkum að útgerð eldist, íbúum fjölgaði og þorpið fór að taka á sig mynd. Sú þróun hafði sannarlega sitt að segja og ekki leið á löngu þar til Nes í Norðfirði var orðið að löggiltum verslunarstað. Árið 1913 var þorpið aðskilið frá sveitinni og nefnt Neshreppur en 1929 var því breytt í Neskaupstað þegar hreppurinn fékk kaupstaðaréttindi. Þegar ég sagði alltaf við krakkana, nú ætla ég að fara heim í fjöllin mín og fjörðinn og til mömmu og pappa, þá alltaf bara, en áttu ekki heim í Reykjavík? Ég jú, ég á íbúð í Reykjavík og ég bý í Reykjavík, en ég á heima á Neskaupstað. Hér býr Karen Ragnarsdóttir en hún starfar sem aðstoðarskólastjóri í Verkmenntaskóla Austurlands. Karen fæddist á Akranesi en alin upp í Neskaupstað. Móðuramma hennar og afi eru héðan en ásamt því eiga foreldrar hennar og systkini öll tengingu við staðinn. Fyrst í burtu 17 ára til að fara í Verkmenntaskólan á Akureyri. Kláraði stúdentsprófið mitt þar til að æfa skíði. Þannig að ég var hér svona bara eins og allir á þessum aldri þegar ég var yngri. Það var skíði, það var blag, það var fótbolti á sumrin. Núna fá sér krakkar að stunda fótboltan allt árið kring sem er alveg ótrúlega gaman. Bara allar íþróttir sem hægt fyrir að taka, allt félagslíf sem hægt fyrir að gera, það gerði maður, svo ákvað ég að fara norður. Var þar í 1,5 ár. Kom svo heim alltaf á sumrin og vinna bara eins og allir gerðu og fór svo þaðan til London og var au pair í 2 ár. Alltaf kom ég heim og hver einasta sumri, alltaf kom ég heim og verið heima í mamma og pappa og hitti alla æskuvininn aftur og njóta þess að vera hérna heima. Þaðan fór ég upp á Bifröst, var þar í 2 ár, kom heim á sumrin, auðvitað, alltaf að koma heim. Og svo ákvað ég að skella mig til Reykjavíkur í nokkur ár sem urðu 9. Svo bara kom ég aftur heim. Það er margt sem spilar inn í upplifun einstaklinga eins og til dæmis þroski, aldur og reynsla. Það getur því verið gjör ólík upplifun að flytja aftur á stað sem fullorðinn einstaklingur frá því sem hún var í minningunni sem barn. Allt öðruvísi, þú veist, ég upplifði þetta í gamla daga sem unglingur og barn og er núna að upplifa Neskaupstað sem fullorðin manneskja og taka þátt í samfélaginu. Er bara allt öðruvísi núna. Þú veist, ég var hérna áður 2007 til 2009 og mér fannst ég aldrei að taka þátt. Ég bjó hérna Neskaupstað, ég vann á Reyðarfirði, ég var ekki í neinu félagslífi að mér fannst og það að vera alltaf að vinna einhvers staðar annars staðar, einhvern veginn dró mann ekki í bæinn og taka þátt. En núna finnst mér ég vera svona taka miklu meira þátt. Þú veist, ég er í skólanum og vera partur af því starfi öllu, tala við alla krakkana. Þú veist, það koma krakkar alls staðar á Fjarðabyggð og Egilsstöðum og Djúpavogi og Seyðisfirði og kynnast þessum krökkum, kynnast félagslífinu og sjá hvernig þau sjá lífið hérna, allt öðruvísi en þegar ég gerði það, sko. Þannig að þetta er allt öðruvísi núna. Guðmundur og Guðbjörg þurftu ekki að hugsa sig oft þegar húsið sem þau keyptu kom á sölu, þar sem þau eiga persónulega tengingu þangað. Hér hefur mér bara alltaf dreymt að eiga heima því að hér byggu amma mín og afi. Amma og afi í Rúst, þetta hús heitir Rúst, þannig að það er svona og hér var ég mikið sem krakki, bara með þeim og sniglast í kringu þau og með frændsystkinum mínum og svona. Og það í rauninni þetta var bara borðliggjandi þegar við sáum að það var á sölu og okkur vantaði stærra húsnæði og bara að komast aðeins í kyrrðina, aðeins í rólegheit eftir keyrsluna í Reykjavík. Verandi í Reykjavík, það var alltaf það að langa að fara í fjallgöngu eða langa að fara eitthvað út, það tók svona smá bíltúr og að fara í vinnuna tók, það sem betur fyrir var ég nú ekkert lengi að fara í vinnuna en það tók mér samt smá stund en hér, labba maður á 5 mínútum, keyrir á 1,5. Þetta er allt svo stutt á hjóla og að bara geta farið hér út og labba bara
upp í fjall, labba til mömmu, pappa, labba til afa, þú veist, fara niður í sjó, niður í fjöru, finna bara lyktina af sjónum og heyra. Þetta er svo allt annað. Fyrir mig náttúrulega gengur þetta hvar sem þar sem ég er leikskólakennari, þá fæ ég vinnu hvar sem við hæfi. Já. Svona, þú veist. Ég fekk bara leyfi til þess að taka vinna með mér og er bara að vinna í fjarvinnu frá Advanja. Það að taka vinna austur var bara auðvelt sko. Þetta er náttúrulega í rauninni snýr bara oftast að þeim sem er að kaupa vinnuna af þér, hvort að hann sé til í að hafa einhvers staðar annars staðar heldur en í næsta nágrenni sko. Og það er sem betur fyrir mikið að breytast núna eftir COVID. Menn eru svona átt að segja því betur og betur að þetta er raunhæfur möguleiki að fólk vinni í svona remote vinnu sérstaklega í þessu. Hér er bíllinn með hjólinn á toppnum og hundurinn í skottinu sem ég ættleiddi í janúar í svona smá samvinnu með pappa. Hann býr hjá þeim en ég á hann og fer með hann út. Og þú veist, það var eitthvað sem ég hafði aldrei tíma í Reykjavík. Ég hafði aldrei getað gert þetta í Reykjavík. Ókosturinn auðvitað að maður er 9 tíma að keyra til Reykjavíkur. Ef mig langar að fara eina helgarferð þá er ég 9 tíma að keyra og það er frekar dýrt að fljúga. En maður stekkur ekkert lengur erlendis eins og maður gerði þegar ég bjó í Reykjavík. Þá bara svona datt maður í hug að taka langa ferð. Maður gerir það ekkert lengur. Maður tekur bara öðruvísi ferðir. Maður tekur bara langa ferð til Reykjavíkur og nýtur þá kannski tímans betur með fólkinu sem maður hefur í Reykjavík sem maður eiginlega tók svona dálítið sem sjálfsögðum hlut þegar maður bjó þar. En núna saknar maður þeirra meira og fer og eyðir meiri tíma með þeim. Þessi náttúrulega veit ekkert annað svo sem. en þær hafa alltaf sko, þegar við byggum fyrir sunnan þá var alltaf draumurinn að flytja austur sko. Og það er alltaf svona, sá það í hillingum að fara til ömmu og afa og svona. Þær eru bara mjög sælar og glaðar. Og náttúrulega allt annað líf í rauninni. Bara miklu meira frelsi og líka bara geta veitt þeim allt þetta, þú veist, eins og svo eldri er að æfa á 2 hljóðfæri sem að í rauninni við höfum ekkert efni á því fyrir sunnan sko að setja þær á fleiri en eitt hljóðfæri eða fá hljóðfæri yfir höfuðið eiginlega bara. Nei, sko verið á hljóðfæri, fótbolta, fimleikum, sundi bara kostar formúi fyrir sunna sko, þannig að maður er ekki endalaust á einhverju þeytingi og... Nei, maður á bara meiri tíma með börnunum sem alltaf skiptir svo miklu máli á þessum tíma þegar það eru svona ung og svona eru að alast upp. Að flytja líka heim eftir að göngin komi, nýju göngin er æðislegt að því að þó svo þetta stytti þannig sé ekkert bílferðina, þetta gerir hana öruggari og mér finnst ekkert mál að keyra á Reyðarfirði og fara í búðina eða upp á Egilsstaði og fara út að borða eða eitthvað. Mér finnst það rosalega gaman að fara í golf og labba hérna fjöllin, labba firðina, fara upp í snjóflóðandagarða á hjólinu, bara vera með gott fjallahjól og svo hef ég líka reisi sem ég hjóla hérna inn dalinn, inn í sveit. En það er rosalega gaman að þessi nýju göng opnuðu dálítið fyrir manni Fannadalinn öðruvísi. Þú veist, það er hérna núna komin svona almennilegur vegur, eða þú veist, vegur af afleggjaranum og þar fer ég oft og tek hundinn og hann hleypur og ég hjóla og fer í berjum og þannig að þetta er bara lúxus og líka að geta að fara á gönguskíði bara hérna í dal og bara, þú veist, ég veit það er útivist í Reykjavík og ég stundaði útivist í Reykjavík en þetta er bara einhvern veginn öðruvísi hér, þetta er nær mér. Það er náttúrulega eins og í fótboltanum þá eru samæfingar sem að, það er ævarendar hérna en svo eru samæfingar líka það sem að öll börnin í Fjarðabyggð æfa saman og það er náttúrulega bara frábært og við náttúrulega komum til með að nýta það í vetur sko og áfram og höfum verið eins og það vantaði þjálfara hérna á tímabili í fótboltanum og þá buðu valsararnir á Reyðarfirði fyrir okkur bara að koma með börnin þangað og við erum náttúrulega bara slóðum til og það var bara æðislegt sko, bara gaman fyrir þau líka að kynnast krakkana og svona. Og líka bara allir til í að reyna að hafa sem mest í gangi sko og sem mest framboð fyrir þessa krakka.
það er náttúrulega aðeins meira að vera í Reykjavík. Þú veist, við sitjum inn á eina af fáu svona stöðunum sem opin á kvöldin og ég misti dálítið svona spilahópinn minn þegar ég kom hingað austur af því að vinkonur mínar og vinir í Reykjavík, ég svona var farin að vera dálítið pirrandi. Þú veist, ég var manneskja sem hefur komið að spila. Þú veist, getum við komið að spila eitthvað spil, bara eitthvað að gera eitthvað skemmtilegt. Þannig að stutt eftir ég kom hérna heim í fyrra, þá byrjaði ég að vera með svona spilakvöld og við fengum Hildibrand með okkur í lið og ég sagði, þú veist, megum við koma, þú veist, ég veit ekkert hversu margir koma, kannski verða bara ég hérna fyrst til að byrja með og svona nokkrar vinkonur sem koma og spila. Fyrsta kvöldið sló í gegn og við gerum sem sagt eitt kvöld í mánuði. Við höfum verið á mánudögum og þriðjudögum og svo reynum við að stimpla inn á að það sé ekki blagæfingar eða kóræfingar eða eitthvað. Síðast vorum við á föstudegi og það bara sló rosalega vel í gegn. Og það var svona mín leið til að ná minni spilafíkn aðeins út, þú veist, þessu borðspil og vera að spila Take It to Ride sem allir gera. Og fá eitthvað til að spila með mér og það hefur verið alveg ótrúlega góðu kjarni sem að kemur og spilar og við reynum að spila ný spil, stundum bara dettum við aftur í það sem við kunnum. Við gátum rosa lítið skroppið eitthvað í burtu í Reykjavík þegar við hefum ekki þetta bakland sko. En hér getur maður bara hringt í Mafa og skroppið aðeins. Já, það var eiginlega svolítið það sem við sáum sko, að öll þessi afþreying í boði fyrir sunnan, en manni vantaði baklandið og svo líka bara peninga til þess að geta nýtt þessa afþreyingu. Það var ekkert að nýta það sem var í boði. Náttúrulega sko. Og þannig að já, maður var ekkert að nýta það sem var í boði og þannig að maður sá það að maður geti hugsanlega haft eitthvað aðeins meira á milli handana og tíma og geti bara komið í krökkunum með Mafa og tekið flugi suður. Systurnar Snædís Birta Guðmundsdóttir Snædal 5 ára og María Lind Guðmundsdóttir Snædal 10 ára eru báðar duglegar að æfa þær íþróttir sem í boði á Fáskrúðsfirði, ásamt því að spila báðar á hljóðfæri. Eru þið að æfa einhverjar íþróttir? Fótbolta, fimleika. Fótbolta, fimleika. Ég er á sund. Sund. En þið langar að æfa sund eða ekki? Líka? Jú. Þegar ég kom í þriðja bekk þá ætla ég að æfa sund. Já. Ég byrja. En býtu þið líka að æfa ykkur á hljóðfæri eða ekki? Jú, flautu. Flautu og... Ég er að æfa kornett og píanó. Já. En ef maður langar að fara út að leika sér, kannski að hoppa og hoppubelg eða eitthvað svoleiðis, hvert fer maður þá? Eða trampolíni. Þá förum við bara í fjölskyldugarðinn. Já, hvað er þar? Það eru hoppubelgur og róla, aparóla og kastalegt. Snúningstæki. En nú búið hérna rétt við sjóinn, eru þið eitthvað að reyna að ná í fisk eða eru þið eitthvað að nýta ykkur það? Sko, Ekki mjög oft. Við höfum alveg reynt það, en sko við vorum Þá með tvær kom veiðistangir enginn fiskur. og ein þeirra var flækt svo við gátum ekkert verið að veiða. En ég reyndi að veiða allavega. Já. En það kom enginn fiskur. Nei. Þú erum dúkkuð þarna með þér? Já. Til að segja mér alltaf henni? Þetta er hún Fjóla og ég fékk hana í jólagjöf þegar ég var 2. Já, þú ert líka með dúkkuð. Hver er þetta? Ég man ekki hvað hún heitir. Núna man ég. Hún heitir Emma. Já. Hvað er það sem skemmtilegast að búa hér? Svo það er örugglega bara amma og afi eru hérna og við getum bara skroppið til þeirra hvernig sem við viljum og gista og eitthvað. Öll erum við hluti af samfélagi. Eftir því sem samfélagi verður minna, þeim mun stærri sess skipum við sjálf í því. Ef enginn gerir neitt, þá gerist ekki neitt.
En með því að axla ábyrgð sem hluti af heild, þá opnast á tækifæri til þess að hafa áhrif, vera skapandi og setja okkar mark á samfélagið sem við búum í. Þannig að til dæmis eins og þessi spilakvöld og mæti í blag og svo er ég í badmintonhópnum, svo þó svo ég sé ekki ennþá búin að mæta í vetur, þá er það á planinu, koma í kirkjukórinn, það eru kóræfingar sem er ekkert endilega bara kirkjukór, það er kór sem að syngur, annað en kirkjulög, þannig að ég er svona að byrja að mæta í hann, þannig að það er alveg, ef þú ert opinn fyrir því og ert tilbúin að prófa nýja hluti, þá er alveg hægt eitthvað að finna eitthvað að gera. Ég held að það sé eitthvað sem að maður þurfi líka bara að taka sér dálítið, ef að þú vilt gera eitthvað skemmtilegt, þá verður þú kannski dálítið að koma með það. Og mér finnst rosalega gaman að vera beðin að taka þátt og vera partur af samfélaginu. Ég held að eins og þú segir, maður þarf bara að taka sér dálítið til, hvað langar þig að gera og finna svo kannski eitthvað með sér í það og bara gera það. Þó tengingin við Fáskrúðsfjörð kom í gegnum Guðbjörgu, þá var það Guðmundur sem átti hugmyndina að flytja þangað. Það er umlega að finna að halda allir hún hafi dreifið mig hinga á Fossfjörð en það var miklu meira ég sem dróð hana austur Ég er svo mikill sveitastrákur að mér langaði að komast í eitthvað svona rólegra og þægilegra heldur en að vera fyrir sunnan. Helst hefði ég náttúrulega bara viljað fara út í sveit og vera með eitthvað sjálfstjórnarbúskap en það var kannski ekki alveg það var kannski aðeins og Ég er ekki alveg þar aðeins svo gróft Það er bara ótrúlega mikið af fólki á okkar aldrei hér og einmitt með börn og já, bara mikið af vinum mínum sem voru með mér í grunnskóla og svona sem eru komin aftur og komin með fjölskyldur og svona. Þannig að það er bara, staðan er bara mjög góð og maður bara vonar náttúrulega að halda áfram að tínast aftur heim. Mér fannst þetta rosalega stór ákvörðun, þetta var það. Þetta var stór ákvörðun að fara úr bæði svona hálfgerðu, maður búinn að búa til svona sitt safe space í Reykjavík með vinum og vinnu, búinn að vera lengi og þrátt fyrir ég var að koma heim þá er það samt, þú ert að fara frá vinnu og vinafélögum sem þú ert búinn að eiga svo lengi að þetta er dálítið svona, þú ert að taka þetta stórt stökk en það er þess virði. Svona eftir á hyggja, þegar maður er búinn að taka þessi ákvörðun og svona, þá eiginlega veit maður ekki hvað maður var að hugsa með að ætla að búa einhvers staðar annars staðar því að það er náttúrulega bara dásamlegt að vera hérna og ég átti bara frábæra æsku og ég eiginlega svona hefði eiginlega ekki getað gert þeim það að fá ekki að sömu tækifæri, að alast upp í þessu nándinni við fjöllin og hafið og allt þetta Þetta er náttúrulega bara æðislegt. Læra svo mikið af nýjum hlutum, bæði að bara læra fólkinu sem ég vinn með. Það er ótrúlega bara mikið fróðleikur í þessu og fá að koma heim og það er svo flott fablab og svo flott starfi í gangi í skólanum. Sumir kennararnir sem eru að kenna þetta voru að kenna mér og sjá þá í allt öðruvísi að vinna með þeim og fá að læra af þeim og sitja með þeim á fundum og sjá bara hvernig eru þeir voru kannski ekki voðalega skemmtilega þegar þau voru að kenna mér en þau eru allt öðruvísi fólk núna og það er svo miklu skemmtilega að vera með þeim núna en þeim fannst þegar ég var að taka stærðfræðiprófið eða enskuprófið hjá þeim. Það var ekkert eins skemmtilegt Láta verða þessu því að þetta er bara allt annað líf Þetta er náttúrulega bara, maður finnur það þegar maður er búinn að taka þessi ákvörðun að þetta er bara svona þungu fargi að manni létt einhvern veginn. Þetta er svo mikið minna stress og einmitt þetta að hafa ná loksins endum saman. Peningarlega séð þá er maður bara allt öðrum stað. Þetta er bara maður er ekki einhvern veginn að ströggla við allt og eins og fyrir okkur með 3 börn þá er þetta, það kostar allt. Þetta er einhvern veginn, það er ekkert gefins að eiga börn
Þannig að en bara, þú veist, láta vera því, það bara þannig. Mér finnst ég bara náðast þeirra út í sveit sko. Maður verður svo lítið var við aðra hérna, þannig að þetta er svona fullkomið millistig á milli sjálfstjórnarbúskapsins og þessa Og dönnafræðingsins. Já, og einmitt. Nei, ekkert sem ég sé eftir. Bara alls ekki neitt, sko. Við sjáum allan ekki eftir því? Nei, ekki neitt. Klárlega ekki. Bara aldrei held ég. Nei, alls ekki sko. Svo segja þessi ár sem við höfum búið hérna áður þá alltaf liðið mjög vel hérna. Og já, það er bara algjörlega þannig að maður er komin aftur heim. Allt hefur sitt upphaf og endi. Leiðin þar á milli er þó sjaldnast bein og greið. Sama hvert ferðalagið er, þá villust við stundum. Bregðum okkur út af sporinu, stígum tilbaka, tínumst, förum krókaleiðir, styttri leiðir og alls konar öðruvísi leiðir. En í því felst einmitt galdurinn, því þannig finnum við leiðirnar sem við vissum ekki að væru til. Þessar sem leið okkur á nýja staði með nýjum tækifærum. Við fyrstu sýn gætu þær virkað ótróðnar og illfærar, en við vitum ekki hvað við komumst langt ef við leggjum aldrei af stað. Það þarf nefnilega stundum að fara út af sporinu til að komast á magnaða staði. En þó svo skrítið að sama hvert við förum, þá er einhvern veginn ekkert sem jafnast á við að komast aftur heim.